Hmaisa bik ah ṭha zungzal mi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzing zong Bawipa nih nunnak a kan hlanh, damnak a kan zaangfah i amah sunparnak ca dingah hmual ngei taktak in a kan hruai ṭhan. I Bawipa nih thil a tuahmi vialte hi ka chim zungzal bantukin tinhmi a ngei ka ti zungzal mi kha tinhmi a ngei cu ai tinhmi cu amah sunparnak caah Bawipa nih tinhmi pakhat lawng a ngei. Tinhmi tampi a ngei lo. A tuahmi vialte tinhmi pakhat a ngeimi cu amah sunparnak caah a si. Cucaah nikhat hnu nikhat caan kan hmannak ah zeitindah nihin ah Bawipa sunparnak ka langhter? Khatlei ka chim si ahcun nihin ka nun ah hin Bawipa zeidah zeidah ka langhter khawh? Khoika ah dah Bawipa ka nun a lang? Ka nun ah Bawipa an hmu maw? Timi kha nifatin te nunnak a sullam cu a si. I nunnak a sullam kha minung tampi nih a phunphun in an chim ko lai i cu zong cu hmuh ning in a hmaan dih ko lai nain Cathiang nih cun Cathiang nih cun Jesuh Khrih nun ah Jesuh Khrih nun ah fiangte a lang lengmang mi cu zei thil a tuah hmanh ah a hme bik a ngan bik tiang ah khan a pa nawlngaih kha ai thim zungzal i Zeizong vialte a tuahnak ah khan a pa duhnak kha pakhatnak ah a chiah zungzal i cu pakhatnak a chiah zungzalnak chungin a pa sunparnak kha a langhter peng. Zeitik hmanh ah amah le amah kha ai cawisang bal lo. A pa kha a cawisan zungzal. Cucaah cun bia a chim poah ah khan nawl a ngaihnak kha a langhter i a pa nawl a ngeitu a sinak kha a langhter. A pa nawl ngeihmi a sinak kha a langhter. Khatlei ka chim si ahcun sal a sinak kha a langhter peng. I a pa a nunnak i bawi a sinak kha a langhter peng. Cucu amah duhthimnak a si. Amah duhthimnak. Amah duhthimnak. Cucaah cun ni nahin a biapi tukmi cu Bawipa nih a kan pekmi zalonnak mu tuzing ah kan zate nih hin a tak in Bawipa sunparnak kan langhter khawhnak ding caah Bawipa nih zeidah a kan tuahpiak timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih a kan tuahpiakmi um kan Bawipa sunparnak kan nun langhter langh khawhnak ding caah khan i nihin ah minung tampi nih kan fianmi thil pakhat cu le si ti si ahcun freedom Freedom timi zalonnak timi kha minung tampi nih kan fian nan kan fian ning ai khat lo. Kan fian ning ai khat lo. I Bible nih a kan pekmi freedom timi um i vawlei nih a kan pekmi freedom timi um. Vawlei nih a kan pekmi zalonnak timi um i Cathiang nih a kan pekmi zalonnak a um ko. Khatlei ka chim si ahcun Pathian fa kan sinak ah hin zalonnak a um ve i Adam fa kan sinak ah hin zalonnak a um ve. I cuti ka ti tikah nan van palh lonak ding caah Adam fa kan si ka ti tikah hin Khrih he kan rak i pehtlaih rih lo caah khan Pathian fa sinak Khrih thawng lawng kan hmuh khawhmi Pathian fa sinak kan co deuh ti kha ka chim duh bikmi a si. Sihmanhsehlaw Khrih he pehtlaihnak thawngin Pathian fa sinak kan co cang caah Pathian fa sinak chung ai telmi zalonnak kha a kan pek Bawipa nih. Cu zalonnak a kan pekmi chungah cun Pathian sunparnak langhter a si. Ka ka lam u. Zalonnak a kan pekmi chungah khan Pathian sunparnak langhter cu a si. Zalonnak a kan pekmi chungah khan. Sihmanhsehlaw kha zalonnak kha kan hman thiam lo ahcun Pathian sunparnak a lang hoi lo. Kha zalonnak kha kan hman thiam lo ahcun Pathian sunparnak a lang lo. Cu ruang cun kha zalonnak cu Thiang Thlarau nih a kan hruainak chungin hmanmi a si i cu zalonnak kan hman thiam tikah Pathian sunparnak kha pakhat hnu pakhat a langmi a si. E cu Pathian sunparnak kan langhtermi nih cun kan nun kha sullam a ngeihter. Kan nun kha hmual a ngeihter. Hmual a ngeihter. Cucaah cun Adam sinak timi cu aho paoh nih kan rak kan i chuahkehpimi sining kan ngei ciomi kha Adam hrin sinak cu a si. Sihmanhsehlaw atu freedom timi cu Thlarau in hrin ṭhan kan sinak chung i kan comi ka si. Thlarau i hrin ṭhan khat le ka chim si ahcun Pathian cu thlarau si caah khan cu Pathian thlarau a simi le nangmah cu pa le fa dirhmun in pehtlaihnak kan van ngeih tikah pa le fa dirhmun in nihin ah hin Pathian cu ka pa kan ti ahcun cu ka pa kan timi cu Pathian cu a si i thlarau cu a si caah khan kannih zong thlarau kan si ve timi kha pem a hau. Thlarau fa kan si ve timi ka pem a hau. Cucun kha thlarau fa kan sinak kha exercise tuah a hau. Kha le ka chim cun exercise tuah timi cu nifatin te nunpi a hau tinak. Nifatin te hman a hau tinak thlarau fa kan sinak kha. Cucaah cun Pathian hi ka pa kan ti poah hin aw ti safa ka si lo hi thlarau fa ka si hi ti ka pemh peng a hau. Cuka cun kan i palh sual lo ni thil pakhat te langhter ka duh. Cu thlarau fa kan sinak ahcun. Tisa cu kan nung ko lai. Mu hi kan innpi cu kan hruk ko kan hruk ko lai. Sihmanhsehlaw kan chung lungput kha kan chung nun kha thlarau fa sinak a ngeimi cu a si. Leng ahcun tisa ka mi nan hmu ko lai nain chung a rian a ṭuan taktakmi kha thlarau sinak kha a si ti zong kha van langhter ka duh. Hika hin cathiang van kau colh hna usih law cathiang ka tam deuh re ka duh caah khan tuzing cu cathiang kha tam deuh kan van kau tu hna lai mu. A pakhatnak ah ka hin Galatians chapter 5 Galati angan panga Galati angan panga a me pakhat ka si lai. Galati angan panga a hme pakhat. Freedom in Christ. Khrih chungah zalonnak Bawipa nih a kan pekmi. Pa Pathian nih Khrih chungah a kan pekmi zalonnak a ti. Zalonnak, zalonnak. Nihin ni hin kan nun a si vang lengmang mi hi Bawipa nih a kan pek cangmi zalonnak kha kan nunpi thiam lo caah kan nun sivang mi si. Nina nun a sivang lengmang mi hi Bawipa nih a kan pekmi zalonnak kha kan hman thiam lo caah kan hman thiam lo caah nihin ah America kan rak ṭhu dir i America nih rai tampi a kan pek ko nain kha rai kha kan hman thiam lo ahcun kha rai nih a chuahpimi thluachuah kan co kho lo thluachuah kan co kho lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Thiang Thlarau nih zeidah a tuah lengmang ti si ahcun Jesuh Khrih chung i zalonnak kan ngeihmi kha nifatin te kan hman thiamnak ding ca khan lam a kan hruai, lam a kan hmuhsak. Cu zalonnak nih cun zeidah ai tinh ti si ahcun Pathian duhnak tlinter kha ai tinhmi si. Ka nolh lai. Cu zalonnak nih cun Pathian duhnak tlinter kha ai timmi si. Hika hin panga timi cu It is for freedom that Christ has set us free. Hi zalonnak kan timi cu ti Jesuh Khrih nih luatnak a kan pekmi zalonnak kha a si e ti. Stand firm, fek tein dir a ti. Cu na zalonnak kha fek tein dirpi. Then do not let yourself to be burdened again. Nangmah le nangmah kha thilrit i khinh ti hlah. Nangmah le nangmah kha thil i rihter hlah. By a yoke of slavery. Kha. Cucaah cun thi le sa sal sinak kha thi le sa sal sinak kha i ukter ti hlah. Nangmah na pumsa duhnak i ukter ti hlah tinak. Khat le ka chim cun nangmah hmuhning le nangmah ruahning kha i ukter ti hlah. Khat le ka chim rih si ahcun vawlei thil sining nih khin i uk hlah seh tinak si. Nihin ni khat le ka chim si ahcun maw fiang tein thi le sa nih a kuk ma uk lo ti hngalh na duh ahcun hi hngalhnak lam pakhat a si. Na pawngkam a cangmi nih na thinlung a uk sual maw? Na pawngkam a cangmi nih na thinlung a uk sual si ahcun na thi le sa sining in na nung ti kha fiang tuk. Na thi le sa sining nih khan na thinlung an uk ti kha a fiang tuk. Zei ruangah thi le sa nih cun pawngkam sining in a nung thi le sa cu. Thi le sa paohpaoh cu pawngkam nih a ukmi ka si. Sihmanhsehlaw thi le sa si loin chunglei kan thlarau tu ka cu Pathian bia nih ukmi ka si. Pathian bia nih. Cucaah cun Pathian bia nih uk poah cun zeidah ra lai? Daihnak a ra lai. Pathian nih uk poah si ahcun hnangamnak a ra lai. Pathian nih uk poah si ahcun lawmhnak a ra lai. Na pawng i zei bantuk thil can zongah na pawng i zei bantuk thil can zongah cucu minung ca a si kho lo i Bawipa ca a si kho timi cu si. Cucu Pathian umpinak tette cu a si. Cu nih a langhtermi cu pawngkam boruak vialte hi Pathian ṭhawnnak nih a tei ti kha langhtermi cu si. Khat le ka chim rih si ahcun pawngkam sining vialte cungah khan Pathian ṭhawnnak rian ṭuan tinak si. Khat le ka chim rih si ahcun boruak vialte hi Bawipa nih a van sermi a si ti kha lang. Ka zeiruangah sertu ma a ngan deuh sermi sertu a ngan deuh zungzal la. Cucaah cun sermi lakah kan ṭhutdir tikah sertu pa kan ukter chung paoh cu sermi nih a kan tei lo. Sermi nih a kan tei lo. Chim duhmi cu nangmah nih na sermi nih uk khawh si lo. Na sermi cu nangmah nih thehnak nawl na ngei, nangmah nih sak ṭhannak nawl na ngei. Nangmah kha a lu na si zungzal la. Cu ve bantukin zeizong vialte a lu cu Khrih a si a ti. Zeizong vialte a lu cu Khrih a si tinak cu zeizong vialte cungah khan Khrih a um i tinak. Cucaah cun zeizong vialte kha Khrih nih a teinak si. Cucun Khrih he cun zeizong vialte teitu kan si ti zong kha a langhter. Dawtmi ko hna, teinak timi hi chunglei lungput ummi si cu. Lungput ah. Zeizong vialte hi lungput ah kan tei ko cu. Nina boruak va deihter khi tei si lo cu. Nina minung tampi tei ti kan ruahmi cu thlichia hrangmi deihter khi tei ah kan rel cu. Thlichia hrangmi khi dai seh ti i a va deihmi leng le a langmi leng le a langmi teinak lawng khi minung tampi nih kan hngalh khawhmi si. Sihmanhsehlaw nihin ah hika zawn ah freedom timi chung a rami teinak Bawipa na kan pekmi zalonnak chungin teinak a rami cu pawngkam daihter kha si loin kan chung i daihter kha a si. Kan chung i daihter kha a biapi tuk. Nihin ah hin kan hngalh zungzal dingmi um. Nihin ah na pawngkam cu thil sining kha ai thleng lai lo. Thil a cang zungzal ko lai. Nihin ah kan hngalh dingmi um. Harnak kan timi hi a phunphun a ra zungzal ko la. Harnak tuk ai thleng thluahmah la, ai thleng thluahmah la. Ai khat la lo harnak kha. Cu ai thleng lengmang mi harnak chungah cun teh Bawipa na zei na nung na si ti kan duh. Ni fate te kan tonmi thil hin teh Bawipa nih zeitindah thu dir hna si ti kan duh. Kan tonmi khat lai cu hitin ka chim lai mu. Vawlei thil a cangmi cu vawlei mi vialte nih kan ton cu. Nangmah le keimah lawng tonmi si lo cu. Mi vialte tonmi si cu. Sihmanhsehlaw mi vialte ah khan kan i khah lo cu. Kan i khah lo cu. Kan i khah lo cu. Chim duhmi cu mi vialte ca a tuahmi chungah khan kan zong kan nung ve ko nain cuka zawn a Bawipa nih a hlei in a kan zaangfahmi cu zei a si ti si ahcun amah umpinak kha a kan zaangfahmi cu si. Amah umpinak kha a kan zaangfahmi si. Ka dawtmi kunau hna, nihin hin kan sin ah Bawipa um poah hin zalonnak kan ngei ti hi a ruang nan hngal maw? Zalonnak kan ngei ti si ahcun nihin a khat a chim chin zalong tein Bawipa nawl na ngai kho maw? Cucu hel kan duh. Zalong tein mi na ngaithiam maw? Zalong tein nai toidor kho maw? Zalong tein nun na cawng kho maw? Ai bi tuk cu. Zalong tein cucu ko mi vialte nih an duhmi cu mah kha si cu. Cu ruang ah tu hin zei ruang ah dah America he mi vialte an duh? Freedom, freedom, freedom. Zei ruang ah zalong tein kan pumsa duhnak hi exercise tuah khawh si America hin. Cucu vawlei mi nan duh tukmi si. Sihmanhsehlaw Pathian fale ke lawmhnak cu zalong tein thlarau ram ah kan ṭhutdir khawhmi kha si. Chunglei nun ah zalong tein kan ṭhutdir khawhmi khat le kan chim si ahcun zalong tein Bawipa nawl kan ngaih khawhmi, zalong tein Bawipa duhnak kan nunnak i tlinter a si khawhmi, zalong tein mi kan dawt khawhmi hna, zalong tein mi kan ṭhenh khawhmi hna, zalong tein siannak nun he mi kan hrawmh khawhmi, Bawipa nih kan pekmi thluachuahnak zalong tein kan hrawmh khawhmi kha a nuam tuk cu. Tuak hmanh u. Thil mi na pek tikah zalong tein va pe tuah hmanh. Zeitluk in dah a nuam. Na nun hi zalong tein mi hrawmh hna law zeitluk in dah a nuam. Ka tuak hmanh u. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi freedom timi zalonnak hi nihin democracy timi a pekmi nih zalonnak hi van le vawlei dang van le vawlei ra. Democracy cu vawlei na rami si i hi kan chimmi zalonnak cu cunglei a rami si i cunglei a rami cu chunglei ah exercise tuah a si. Chunglei lungput ah chunglei lungput ah exercise tuah a si. Sihmanhsehlaw khatlei ka chim si ahcun thlarau ram zalonnak kha a si i democracy na pekmi cu tisa ram zalonnak kha a si. Cucu ai kalh bak, ai kalh bak, ai kalh bak, ai kalh bak. Nina minung tampi nih hin democracy kan duh tuk. Democracy na duh tukmi hi zeiruang dah si ti si ahcun lenglei zalonnak kha na kawl caah a si. Lenglei zalonnak kha na kawl caah a si. Chunglei zalonnak cu Bawipa Jesuh nih an pek diam cang. Mi vialte a kan pek dih. Mi vialte a kan pek dih. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin democracy nan pekmi zalonnak maw na duh? Asiloah Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khomi zalonnak dah na duh? Zalong tein Bawipa nawl ngai kho lo zeitluk dah mi thluachuak na si. Zalong tein mi ngaithiam lo zeitluk dah mi thluachuak na si. Zalong tein mi daw kho lo zeitluk dah mi thluachuak na si. Zalong tein mi an herhmi pe kho hna law zeitluk in thla mi thluachuak na si. Na ngeihmi he zalong tein pe kho law zeitluk in thla mi thluachuak a si. Bawipa nih pe a kan fialmi hi kan ngeih lomi si lo cu kan ngeihmi si cu. Na ngeih lo i pek an fial bal la lo. Na ngeih lo pek an fial. An pek cangmi kha an pek cangmi lengmang kha Bawipa nih hrawmh an fial ko la. An pek cangmi cucaah cun nihin ah khat le ka chim si ahcun minung tampi hi Bawipa nih thil ti khawhnak tampi lenglei rel khawhmi thluachuahnak tampi a kan pek ko lai nain chunglei luatnak taktak na hmuh lo si ahcun kha na ngeihmi kha mi na hrawm kho rih lai lo. Kha na ngeihmi kha mi na hrawm kho lai lo. Cucaah cun kan chunglei i freedom kan nunter freedom kha kan hman khawh tikah Pathian sunparnak a lang. Cu freedom cu a si kan ngeihmi zalong tein kan minung hawi hrawm khawhnak a si. Kan ngeihmi zalong tein zalong tein timi cu ka van langhter ṭhan la. Zalong tein timi cu thinlung ram ah ziar ngeihnak hnahchuahnak ngei lo te tinak lungthiang tein tinak lungthiang tein tinak nina nun a nuammi cu thinlung a thian tikah lung a nuam cu nina minung hi aw ka dawtmi ko hna lungthiang te kan zoh hna cu kan mak ei nuam cu lungthiang lo kan zoh hna cu kan mah kan si vang ko cu anmah ṭhatchiat kha sai lo nan Adam fale nih cun miṭha an simi nih khin an thinlung an ukter miṭhalo an simi nih an thinlung an ukter cucaah cun sal an tang miṭha sal zong an tang miṭhalo sal zong an tang nan kan nih cu Pathian thlarau nih a kan uk caah Kha zohhmanh Pathian thlarau nih a kan uk caah ka ti kha mu. Pathian thlarau nih a kan uk caah hika hin pakhat tein vei kha van van kau ṭhan atu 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 kan relmi a tang deuh kha van kau tau hna si mu. A me hlei thum kha a me hlei thum a me hlei thum Galatians chapter 5 verse 13 You ati, nangmah ati, nangmah ati, my brothers and sisters. Ka unau hna ti, ka farle hna, we're called, we're called to be free. Nannih cu ti, luat ding ca khan auhmi nan si ti. Luat ding caah khan kan kawh hna ee ti. Luat ding ca khan kan kawh hna ati. Khat ka chim si ahcun nihin ah vawlei nih a ṭemṭawnmi si loin ati. Vawlei nih a ṭemṭawnmi chung khan nan lungput vawlei nih a ṭemṭawnmi chung khan luat ding ah kan aumi hna nan si. But do not use your freedom. Nan zalonnak kha hmang hlah indulge the flesh. Nan pumsa nuamhnak menmen ah nan pumsa duhnak tlinternak menmen ah hmang hlah u. Rather serve one another humbly in love. Cu nak chak cun ti pakhat le pakhat tu kha dawtnak in rian i ṭuan piak u. Serve. Nihin ah khan ka chim si ahcun mu Bawipa nih zalonnak a kan pek ahcun mi ca ṭhatnak kha thadam tein kan tuah khawh. Khat le kan chim cun kan minung hawi duhnak kha nuam tein kan minung hawi duhnak kha zaangdam tein kan tlinter. Kan minung hawi duhnak kha zaangdam tein kan zulh khawh cucu freedom. Ka zo hmanh u serve a ti ka zon hin. Serve timi cu khat le ka chim si ahcun atu ah rawl kan ei rawl kan ei tikah khan waiter waitress kan hmuh hna. Khan pawl nih khan an kan zohkhenh kan herhmi an kan tuahpiak. Cucaah Jesuh nih a chim. Hi vawlei cungah hin ti rian ṭuan piakmi si ding ka ra lo. Rian ṭuan piaktu keimah kha nan sia ṭuan ding ka ra lo. Nanmah tu kha ka sia siter i keimah tu ka nan sal si nan herhmi keimah na tuahpiak ding tu ah ka ra. Ati Jesuh nih. Nihin ah biahal kan duhmi hna um. Na chungah zalonnak um si ahcun mi nih zeidah an ka tuahpiak lai timi leikap nakin midang caah zeidah ka tuah lai timi lungput kha na ngei la. Cu zei ruang si na lungput kha luat cang caah si. Bawipa nih a pekmi lungput nih cun Bawipa ca zeidah ka tuah khawh lai? Bawipa ca zeidah ṭhathnemnak ka ngeih lai? Khoika zawn ah dah ka nun hi Bawipa caah hmual a ngeih khawh lai timi kha an kawl cang. Cucaah cun mi va ngaihthiam kha ai nautat ti lo. Mi va dawt kha an an nautat ti lo. Mi tangvai dor kha an nautat ti lo. Zeiruangah zalonnak an ngeih cang caah, luatnak an ngeih cang caah, ṭemṭawn tum ti lo caah, ṭemṭawn tum ti lo caah. Ni a taktak ngai ti cun mi kan ngaihthiam khawh lomi hi ṭemṭawnnak um caah si cu. Zalonnak um lo caah si cu. Mi kan dawt khawh lomi zong hi ṭemṭawnnak zei dan ṭemṭawn an ṭhat lo nan an ṭemṭawn cu. An ṭhat lonak nih dawt ai hlawh lo timi nih khan an ṭemṭawn cu. A sualnak an ṭemṭawn fawn cu. Ka dawtmi ko nau na zeitindah hi sualnak ngaihthiam cang a simi nun cu mi sual nan ṭemṭawn khawh. Cucu that in bia hal man. Cucaah cun cu nu cu pa san tang ko lo maw? Mi pakhat na huat tikah khin cu nu cu pa san tang ko lo maw? Cucaah cun mi nih an an huat mi man ai thim lai asilo Bawipa nih an dawt mi an thim lai. Cucaah cun Bawipa nih kan dawtnak nih thim tikah zalonnak a um. Sihmanhsehlaw mi nih kan huatnak nih thim tikah ṭemṭawnnak um ka zawn hin. Ṭemṭawnnak um. Kanmah te kan i ṭem. Cucaah kan pawng i a cangmi boruak te kha kan thinlung kan chiah tikah boruak kan ṭem tawn. Sihmanhsehlaw boruak a sertu Bawipa kan chiah tikah boruak in kan luat. Kan tonmi nih kan luat. Ka ti zungzalmi cu nihin vawlei cung caan tawite kan hman chung i Bawipa nih a kan pek mak a kan pekmi zalonnak hmang ta man lo i vawlei kan kalpi dingmi kan liampi dingmi cu a poi takmi si. Sivang lengmang i nun hi zeidah nun thawtnak um tuak man u. Asia ka dawtmi kuna biahal ka duhmi na um. Hi vawlei i hi vawlei a buai zungzal min ka luat lai ti na zum maw? Na nun chung paohpaoh hi vawlei hi a buai zungzal la. Na nun chung paohpaoh. Sihmanhsehlaw mi lunglawm sin i duh si ahcun na pawngkam vawlei huat a hau lo. Na pawngkam thil cangmi vialte soisel a hau lo. Atu hi zan ti ni hrawng kha dala cu he ruah sur. Ruah sur le minung cheukhat cu cu bantuk ruah cu cu ni khua chiat cun dil an buai peng ko. Bawipa na tuah ko na khan an cohlang duh bak lo. Ni khua chian ti lemang ko. Ah, Bawipa na ruah surter ti ko ding mi kha. Bawipa na ruah surter la a ṭhat khawh ni hi hei ti ko ding mi kha. Ah, cu tluk khua chiat cun ti tikah khan ruah sur chung paoh cu a zai pek ding si ko la. Zeiruangah an chungah zalonnak um rih lo caah khatlei ka chim cun Bawipa nih a tuahmi kha zalong tein an cohlang kho lo. Zeiruangah anmah duhnak nih a ṭemṭawn hna. Anmah duhning in thil a kal lomi nih khan a ṭemṭawn hna. Na thinlung nih an ṭemṭawn a si ahcun kha hiti ka chim tawn la mu ka lungput nih maw a ka uk maw Jesuh lungput a ka uk Ka nu nih keimah nih maw kai uk Bawipa na ka uk ti na hngalh duh si ahcun hihin fiang tuk an lang. Pawngkam na tonmi nih pawngkam a cangmi nih an tei lo ahcun Jesuh na uk ti ka fiang tuk. Sihmanhsehlaw pawngkam a cangmi kha na i teiter ahcun nangmah na i uk ti ka fiang tuk. Zakhat ah zakhat in. Nangmah na i uk. Hiti ka chim rih la. Na pawngkam an chimmi bia nih an tei si si ahcun Nangmah le nangmah na uk rih. Nain Bawipa nih a chimmi bia nih an tei si si ahcun nangmah kha na uk ti lo. Jesuh Khrih uk na si cang caah na zalonnak kha exercise tuah khawh cang. Na zalonnak na hman khawh cang caah khan pawngkam nan tei kho ti lo. Cucaah cun chunglei zalonnak kha ṭha te a hmang thiammi nih kan Bawipa sunparnak an langhter. Bawipa sunparnak an langhter. A biapi tuk. A biapi taktak. Cucaah kan zei ti? Nannih cu ti luatnak pek dingah auh nan si caah cu nan luatnak cu ti nanmah pumsa duhnak men ah khan hmang hlah u. Cu zei ruangah cu luatnak cu pumsa duhnak pe tuahnak ding ca pekmi luatnak si lo ee ti. Kha ka chim lengmang tawnmi pakhat ten tahchunhnak ka lak ṭhan rih la. Nina va kan ngei. Va kan ngeimi cu nungak sinak in kan luat. Nungak sinak kan luat ko nain va kan ngei ṭhan tikah kan va le pennak tang kan lut ṭhan. Cucaah khat lei ka chim si ahcun luatnak ai khat lo. Nungak le na luatnak le va le tang i na luatnak kha a khat lo. Khat le kan chim si ahcun nungak sinak pin an ṭem zong zungzal mi na si ti. Nungak sinak an ṭem na ta chun hei ti ko ning. Nungak ṭem na nungak sinak an ṭem ṭawn mi cu na duh paoh na nung kho. Na duh paoh na nung kho. Na duh na duh paoh na tuah khawh kha nungak sinak. Sihmanhsehlaw va na ngeih cangka in na duh paoh na tuah kho ti lo. Na duhmi paoh na tuah kho ti lo i va na, na va kut tang i nun na cawn cang. Na va nawl ngeih na cawn cang. Cucaah cun na va nawl na ngaih deuhdeuh paoh le zalonnak ra thluahmah lai. Zalonnak ra thluahmah lai. Zalon lai. Zalong te ṭhu dir khola. Cu nawl na neih nawl na ngeihnak chungah cun ka dawtmi ko nau na cucu dok ko pennak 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 kan ti lamung su. Nihin ni ah hin Khrih pennak ah zalonnak um ve. Hika US ah hin kan ṭhu dir le nawl a ngaimi phung le phai ṭha te nawl a ngaimi cu kan za long ṭihmi kan ngei lo. Zei kan tuah poah ah tahchunhnak ah motor kan mong ṭha te kan mong ko ahcun kan pawng palik kan ṭih lo. Sihmanhsehlaw nawl ngai lo i kan duh motor kan mong ahcun palik kan ṭih cang. Palik ṭihnak cu kan rat nawl ngei lo na ra mi si cu. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ah pennak i zalon timi sullam cu nawlngaihnak in a ra e ti kha langhter ka duhmi si. Nawl kan ngei deuhdeuh bu ah kan chunglei za a long thluahmah. Nan fiang tuk. Nihin ni ah hin nu, nupi le simi hna ningcang loin padang he va ṭhu dir hmanh nan pa pawng ah na ṭhu ngam lai lo. An hngalh zong hngalh lo zong na ṭhu dir ngam lai lo. Na za long lai lo. Nai phung zungzal ko la. Nai phunnak nih khan an temṭawn bak ko la. Sihmanhsehlaw nan pa nawl kha na ngaih ko i nan pa kha na ṭihzah ko ahcun nan pa pawng ah zalong taktak in na ṭhu dir ngam la. Nuam taktak na ṭhu dir ngam la. Ni na zei ruang ah dah innchungkhar na um lo? Nawl ngei kan pem lo. Cucaah cun nawl ngei pem taktak ka si law. Nawl ngei hi aw ka dawtmi kunau hna. Nihin nawl ngei timi a tlangpi cu kan chim zungzal ko nain nawl ngei hi thil fate si lo cu. Fawi tuk si lo cu mi vialte an tuah khawh lai cu. Mi vialte nunpi khawh lai cu. Pathian ṭhawnnak lawng kal khomi si cu. Cucaah hika hin van langhter ṭhan ka duhmi cu si ti si ahcun pakhat tein Golos kha van kau ṭhan law. Colossians chapter 1 verse 13. Kolos a ngan pakhat a hme hlei thum ah khan hitin ṭial. Kolos a ngan pakhat a hme hlei thum ah For he has rescued us from the, dom- the dominion, the dominions of darkness and brought us into the, the kingdom of the Son he loves. Hika hin Jesuh Khrih nih khan ti muinak uknak chungin muinak pennak chungin ti the dominions of darkness timi cu muinak pennak chungin a kan khamh ti rescue and brought a kan kalpi ti khamh lawng za lo ti a kan luhpi ti brought a kan luhpi a ti a kan luhpi us into the kingdom of the son he loved Pathian nih khan a dawt tukmi a fapa pennak tangah a kan luhpi e ti a dawt tukmi a fapa pennak tangah a kan luhpi nihin an khat lei kan chim si ahcun hika zawn ah hin zalonnak pahnih a langhter fiang tuk in hika in Muinak pennak tang i kan rak um lio ah khan zalonnak kan ngei ve. Zalonnak. Cu zalonnak cu zalong taktak in mi kan huat khawh. Zalong taktak in mi zei kan rel lo kho. Zalong tak in mi kan hnahchuah kho. Zalong tak in mi teirul kan cham kho. Maka zawn te hin tha ten rak ngai ti ka duh. Nihin ah hin muinak ṭhawnnak tang an um si ahcun hi tette si lai. Zalong tak in mi na huat ahcun muinak ṭhawnnak tang an um rih. Zalong tak in mi na soisel ahcun muinak ṭhawnnak tang an um rih. Zalong tak in nai phorhlawt a si ahcun zalong tak in mi sual na kawl rih si ahcun zalong tak in mi teirul na cham rih si ahcun zalong tak in na hmurka ah bia ṭhalo a chuah ahcun zalong tak in mi na volhpamh hna ahcun zalong tak in mi ṭhatlonak na chim ahcun muihnak pennak tang an um rih. Tha den rak ngai ka dawmi kunau hna. Ni na zalong tak in kan hua ko lo maw? Zalong tak in kan lehrul ko lo maw? Zalong tak in mi ṭhatlonak kan chim ko lo maw? Cucu muihnak pennak tang an um caah a si. Cuka cun freedom um ve, freedom. Zalonnak um ve. Zeithil zalong? Na Adam sinak kha zalong. Na minung sinak zalon ca khan na minung sinak nih a duh lomi kha na duh paoh na chim ko. Na duh paoh in. Na duh paoh in. Cucu na vai thawh le lungthian na timi cu si. Hmm. Kei cu ka lungthiang tuk lo aw ka duh paoh kan ṭhut ko lai timi kha mah ka Laimi zia. Kha lungthian kha kei cu ka ti lemang khuachia lungthian ka timi cu mah kha si. Khuachia lungthian a fak tuk le vai cei ko na si ahcun. Hmm. Zeiti ṭha na sining si ko caah khan a fa ve hau ko lai cu. Na cel lo lakah khan hrum thluahmah law dam beh law si ko. Hi kaan zo zalong tak in mi kan huat hna. Zalong tak in mi kan soisel hna. Zalong tak in mi sual kan phawt hna. Kan zalong ko lo ma kan i poi lo cu. Kan di riam tuk. Kan di riam tuk. Kan hman tuk kan ti hoi. A sual ko mi cu kan ti. A palh ko mi cu. A simi me ka chim cu. Zu ding pa mi si ko cu. Mi fir pa mi si ko cu. Mi ṭhalo pa mi si ko cu. Ka theih ko mi cu. Ka mit me ka hmuh cu. Ah, ka dawt mi ko nau na. A hmaan tuk te, a hmaan tuk te. A hmaan taktak. Cucu dawk thlarau mit cawt si cu. Thlarau mit cawmi cu bia hmaan an dir zungzal. Ka lo lai mu. Thlarau mit cawn a si ahcun bia hmaan kha na dirpi lai i cu bia hmaan cu thi tiang na dirpi ngam la. A hmaan bakmi kha. Cucaah dawkaw Farasi pawl nih hlawhhlang nu sual an phawt tikah khan a hmaan tuk caah an ralṭhat tuk cu. A sual lio bak kan hmuhmi cu an ti bak ko cu kha. Asinain Jesuh nih cun vawlei cung sining i biahmaan chungin biahmaan chungin bia a ceih lo. Biahmaan kha aa bochan lo, biatak tu aa bochan. Hika zawn tiah biahmaan le biatak ti ka thleidan tikah hin nan van theihthiamnak ding caah kan Lai Bible caah khan biahmaan a ti lengmang tawn la. Cucu a palh ka ti lo, a palh ka ti lo. Nain biatak timi kha kan van hngalhthiamnak ding caah nangmah lungput kha biahmaan cu si Jesuh lungput kha biatak cu a si. Na fian ding caah cun. Nihin ni ah hin a si ne bia kan ṭhan la. Mi khi ngaihthiam na duh tuk na na ngaithiam kho lo. Why? Zei ruangah? Timi kha um cang. Dawt na duh tuk na in na daw kho lo. Why? Zei ruangah timi kha um cang. Cucu ṭemṭawnnak si ko lo maw? Cucu biahal kan duh ṭha tein. Toi do na duh tuk ko na nai toi do kho lo. Cucu te ṭemṭawnnak si ko lo maw? Atu hi ka thawngṭha ngaimi hi nan pa khi ngaihthiam duh peng ko lo maw? Nan nu khi ngaihthiam duh peng ko lo maw? Ka thei lo mu nan duh khawh men duh lo khawh men. A cheu a cheu kan nu le pawl a luar par kai tuk si ko lo. Leh pa hau ko ti bantuk. A cheu kan pa le pawl cu ka dawt tuk a lor sula ti bantuk. Oh, a phunphun mu. Ka nan mah lan mah bia hal ko. Ngaihthiam na duh taktak maw? Asi cu na ngaithiam kho ne lo. Na duh na na ngaithiam kho lo. Zeidah a sullam si hnga? Ni na thil na duh tuk nain nai cawk kho lo. Cucu na rum caah sifah caah. A fiang ko lo maw? Asi cun mi ngaithiam na duh tuk na na ngaithiam kho lo. Nain nai thaw riangmang le ngaihthiam na duhmi te khi Bawipa na ka cohlan piak ti na ruah cu. Ngaihthiam na hei duhmi te khi Pathian fa sinak ah na na ruah cu. Ngaihthiam na hei duhmi te khi. Khuachia zong a duh khawh men dakaw thei thei ve hlah mu. Khuachia zong a duh khawh men dakaw. Hngalh awk ṭha lo. Na na ngai ngaithiam kho lo cu mu. Asinain na duh na ngaithiam kho ve lo khuachia na vai khat ko hnga lo maw? A donghnak ah cun nan donghnak ai khat ko hnga lo maw? Kha. Cia na duhnak zeidah santlai? Mi ngaithiam na duh tuk na ngaihthiam ṭung lo ahcun zeidah na duhnak sa santlai hnga? Na duhnak nih zeidah khamhnak an pek khawh? Na duhnak nih zeidah luatnak an pek khawh? Cucu doctor ṭha den Laimi tampi cu kan duhnak khi dawkaw fak tuk kan dirpi cu. Biachim kan thiam tuk le kan vai thaw le Bawipa na ka thinlung hmu ko seh aw. Oh. Ka duhnak te tu hi ka cohlan piak si law ka ngaihthiam khawh lomi tu cu ka ngaithiam ko si na hei ti hoi cu. Biachim nan thiam khawh ning hi cu Jesuh hi nan bia nan hla ahcun ri si lo cu an ngaihthiam peng ko hna lai nain. Tuak hmanh u. Ziah an bawm lo Thiang Thlarau nih na duh taktak lo ca su. Thil aw kan duh taktak ah alam alam kan kawl cu. Kan duh taktak ah alam kan kawl cu. Alam kan kawl cu. Alam na kawl tikah dawkaw Thiang Thlarau nih an ton lai cu. Alam na kawl tikah dawt Thiang Thlarau nih an ton lai cu. Ka dawtmi kunau hna. Ngaihthiam na duh taktak ahcun ngaihthiamnak lam na kawl lai cu. Ngaihthiam khawhnak ding caah rawl zong na ul men lai cu. Ngaihthiam khawhnak ding caah Pathian sal le zong kha na phu men lai cu. Cucaah zeidah ka chim duhmi si ka zawn ah hin. Hika zawn ah hin pennak pahnih um ee a ti. Muihnak pennak chungah cun zalonnak pakhat um ve ti. Cu zalonnak cu ti kan minung sinak kha zalong tak in dirpi ee ti. A sullam na hngal maw? Kan ṭhat lonak kha langhter zalong tak in. Kan ṭhat lonak kan chuahkehpimi kan Adam sinak kha zalong tak in langhter i mi kha duh chung in ṭhuat diriam tak in. Kannih cu diriam tak in mi ṭhuat kha lungthian kan timi si cu. Diriam tak in nun kha. Na hmurka in Bawipa, Bawipa ṭha ti peng ṭhiam. Cu Bawipa ṭha na tinak ṭhiamṭhiam in na va na nupi kha sual phawt peng. Nai nuam maw? Bel kan duhmi na mi sual nan phawt cuahmah lio ah khin ca tu um maw chunglei ah khin? A nuam maw? Minung cu palh khawh si ko eh. Minung cu palh khawh si ko eh. A si Pathian fa na si bu ah khan na tuah lo ding mi na tuah sual mi um ko lai eh. Sabas nai nuam maw? A si Bawipa ngaihthiam na hal maw? Bawipa ka palh rak ka zaangfah ko na ti than maw? Bawipa na kir than maw? A biapi tuk. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hika zawn ah zalonnak pahnih a chim i a cunglei zalonnak kha cu kanmah pumsa duhnak in kan nunmi kha kanmah serem ning paoh in kan ṭhut dirmi kha a chim duhmi zalonnak a si. A tang zalonnak kha cu Jesuh Khrih pennak tangah nawl kan ngaih deuhdeuh tikah zalong tein mi kan ngaihthiam khawhnak, zalong tein mi kan dawt khawhnak, zalong te ke toidor khawhnak, zalong tein mi ca ṭhatnak kan tuah khawhnak, zalong tein kan nun kan hrawm khawhnak kha Khrih pennak cu si ee ti. Cucu zalonnak tlamtling a si ee ti. Cu zalonnak chungah pa sunparnak a lang a ti. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi rai kha man khawh tikah Pathian sunparnak a lang ee ti. Bawipa na kan pekmi rai kha ka chim pa lengmang tawn in na thei ding ha maw ka chim rih la. Nihin ah hin Bawipa nih rai an pek lomi cu mi sual phawtnak rai an pe lo. Nan rai pakhat an pek pennak chungah mi ngaihthiamnak khawhnak rai an pek. Zalong tak in mi ngaihthiam khawh a si. Mah kha Bawipa na rai an pekmi si. Hmang ko. Na rai kha hmang thluahmah ko. Ngaithiam thluahmah ko na. Mah khan Bawipa na kan pekmi kan hman tikah dawk Pathian super lang cu. A kan pek cu hman a hau e ka dawtmi ko nau na. A kan pekmi cu hman a hau e. Kan hman lo cu kan Pathian super lang ter khawh lang khawh la. Cucaah cun nihin ah hin kanmah le kanmah bi ṭhan hna si law nihin ah hin minung pa zeizat dah ka ngaihthiam nihin ah hin kha atu cu zing si cu mu atu zing si atu chun ah hin Bawipa rak kan zaangfah si law tu chun chun lak hi Bawipa nunnak kan hlan ko si damnak kan pe hram si law zeitindah Bawipa rak kan pek ma zalonnak kha exercise kan tuah nihin ah minung pa zeizat dah ka ngaihthiam Nihin ah minung pazah tang thla vai dor. Ha. Cucu zaangfahnak tein Pathian pennak i a um cangmi nih cun ruat pah cang hna si deuh in. Nihin ka thinlung nihin minung peizah chin dah dawtnak a langhter. Toidornak a langhter timi hi kawl tuah hna usih. Cu ahcun pei Pathian sung a langhter cu. Cu ahcun pei Bawipa zeitluk na na cungah ṭhat kha na hngalh thluahmah lai cu. Kannih tampi kannih tampi cu Bawipa ka dam ca kai lawm timi tiang lawng dawh kan pem cu. Ka nun ca kai lawm timi te kan pem kan lawng dawh kan pem cu. Asilo nihin Bawipa ka nun hmangin minung cu za na ngaihthiam hna ca kai lawm. Bawipa, nihin ah hin minung cu za hmai ah toidor tein na ka nunter cak ai lawm. Nihin ah hin minung cu za cu na ka pekmi chaw le va ka hrawmh khawh hna cak ai lawm. Bawipa, nangmah sin ka hmuhmi dinfelnak kha minung peiza sinah na ka langhter khawhter cak ai lawm. Ka ka taktak kha pennak chung ummi nih cun Bawipa ka lawmhnak ni si cang. Bawipa ka dam ca kai lawm timi men si ti lo. Bawipa nunnak na ka hlan ca kai lawm timi men si ti lo. Step pakhat kan kai hau. Zeitindah nihin ni hin kan nunnak kha Bawipa nih a hman ning a si. Ka nunnak in mizei minung pazeizat dah ngaihthiamnak a pek hna. Ka nunnak in minung pazeizat khi dah dawtnak a pek hna. Ka nunnak hmang in minung pazeizat Bawipa nih nun a hrawmh hna. Nihin i mi thluachuak tuk kan sinak cu Bawipa nih thil a tuah paoh ah nangmah le keimah hmang in tuah ai timmi kha mi thluachuak tuk kan si. Bawipa nih hman khawhmi si kha Bawipa nih hman duhmi cu kan si dih. Hman khawhmi si a hau. I pal sual hlah hi ka ṭhumi vialte thawngṭha ngaimi vialte Bawipa nih hman an duh dih hna nan zapi tein. Sihmanhsehlaw an hman khawh lo min nan tam tuk la. An hman khawh lo min tam tuk la. Zeiruang dah an hman khawh lo? Zeiruang dah an hman khawh lo nang hngal maw? Nangmah duhnak, nangmah hmuh ning kha na kaltak siang lo caah. Khat le ka chim si ahcun Khrih nih an pekmi zalonnak kha na hmuh rih lo caah. Cucaah cun kha zeiti a tak te na man a si ahcun a me hlei li ah khan in whom we have redemption. Tlanhnak redemption timi cu Khrih chungah tlanhnak kan hmuh lawng si loin ti the forgiveness of sins kan sualnak vialte zong kha ngaihthiam kan si cang ee. Cu zalonnak chungah cun kha ngaihthiam khawhnak zalonnak kha a kan pek ti fiang tuk cu. Cuka chungah cun ti kan sualnak vialte a kan ngaihthiam ee ti kha zaangfahnak tein cathiang pakhat kau ṭhan ding kan sawm hna. Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih 16. Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih 16. Mah kha donghnak kan relmi si lai. First Peter chapter 2 verse 8. Oh, sorry, verse 16. Verse 16. Ve in ka rel lai maw? Uh, 15 in ka rel lai maw? 15 in hlei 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 ngan ka rel la hlei nga in. For it is God will that by doing good you should silence the ignorance talk of foolish people. For it is God will that by doing good you, by doing good you should silence the ignorant of the ignorant talk of foolish people. Amah duh paoh in ati. Khat le ka chim si ahcun a minung sinak exercise a tuahmi atinak. A Adam nun a duh paoh in a hmangmi hna. Khat le cun muinak pennak tangah um rihmi hna tinak. Jesuh sinin ti luatnak a hmu rih lomi hna tinak si ka zawn ah khan. Cu hna cu a ti. Thil ṭha Bawipa nawl na ngeihmi chungin a ti. Bawipa nawl na ngeihmi chungin ti. Holh kho loin tuah ding ah khan Bawipa duhnak um e ti. It is God will. Bawipa nih an duhpiakmi cu tinak amah duh paoh in a nungmi hna sinah khan Bawipa nawl na ngeihnak nih khan an nun tei ding kha Bawipa nawl na ngeihnak in an nun tei dingmi kha Bawipa nan duhpiakmi si e ti. He va cawnpiak te lo ka zawn ti ah khan Bawipa nawl ngai tein khat le ka chim si ahcun dawtnak na hrawmmi hna, ngaihthiamnak na hrawmmi hna, toidornak na hrawmmi hna chungin a ti. Tei kha Bawipa nan fial e ti. Live as free people. A luat cangmi bantukin nung u, live as free people. But asinain ti, do not use your freedom as a cover up for evil. Cu nan zalonnak cu ti nan sualnak khuhnak ding caah hmang hlah u. Nihin ah cu ka zawn ti ahcun Laimi kan tor. Chunglei lungput chiat khat tuk i hmurka ai dawh tukmi kan tam tuk. A sullam Bawipa ṭha, Bawipa ṭha, Bawipa ṭha kan ti kha kan hmurka nih. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha, Bawipa ṭha kan ti cuahmah lio ah khan kan chung a huatnak a khat. Na chung sualnak vialte khan na hmurka na thuh kha, na hmurka in na thuh kha. Tha ten rak ngai cu ka zon te cu zaangfahnak tein. Be dawh dawh na chim nain na lungput ai dawh lo. Cu nih zeidah a langhter? Bawipa lungton zuam loin minung lungton ai zuam. Bawipa hmai ah mithmai ṭha hmuh nai zuam lo. Minung mit minung sinah mithmai ṭha hmuh nai zuam caah na hmurka kha na ṭamh le na thinlung ṭamh na tlolh cang. Cucu Bawipa na huat tukmi cu si. Zeiruangah? Minung nih hin Pathian thangṭhatnak in minung thangṭhat kan duh deuh ti hi philh hlah u. Mi huat cu kan i thim ngam nai sai lo. Thawngṭha chimmi vialte, evangelist vialte nan ngaih sual si ahcun rak ngai u. Bawipa nan lungput a hmuh dih. Minung thangṭhat nan duh deuh. Minung thangṭhat nan duh deuh hrimhrim zakhat ah zakhat in. Mi nih nan hlawh hna poah ah Bawipa ṭha dih nan ruah. Mi soisel paoh nan duh lo. Soisel paoh nan duh lo. Kan chim na la. Nan chunglei ah zalonnak um lo a si ahcun soiselnak nan ing kho lai lo. Soiselnak a ei kho lomi cu a chunglei a luat rih lomi an si. A chunglei a luat rih lomi cu soiselnak na ei kho lo, an ei kho lo. An ei kho lo. Hitin ka chim to lai mu. Na ka a thawt tuk ahcun Zei me paoh a thaw. Na dam caah. Na dam ahcun zei me paoh a thaw. Na chung le a dam tak ahcun zei bia paoh thaw ko lai cu. Kha. A sia soiselnak bia ka thaw maw? A kha tuk ko lo maw? Na chak lamang ko ka te. Na ei ṭung lo, na chak thluahmah ko ka te. Chak cu nan hngal maw? Chak cu nan lehrul mi khi si cu. He nan lehrul mi khi nan chak thluahmah mi si cu. A khami kan herh tuk. Hika zawtnak a ngeimi hna ka bantuk soiselnak ka cha lengmang hlah law nan dam ko la. Nan zum zum lo dek. Ne ruangah thi hi thisen hi Pathian min a thiantermi si cu. Thisen kong kha Bawipa nih a ka zaangfah ka chim te lo mu. A thuk taktak khuaruah a si. Thisen kong kha. Jesuh nih thisen a kan ṭawl timi hi a thuk khawh ning khuaruah a si. Thiangtlang hrilhfiah lo ahcun a hrilhfiah kho lo. I ka zawn langhter ka duhmi cu live as free people but do not use your freedom as a cover up for evil. Sualnak thunak ding ca kan zalonnak mang la u. Khamh ka si cang, khamh ka si cang ti duh paoh nung hlah nak. Mi luat ka si cang tiah duh paoh in mi kha soisel hlah tinak. Atu zo manu kan nih cu ka luat ka luat kan ti lo ko a luat lomi he kan thuat hna cu. A luat lomi nam nehnak ding ca luattermi kan si lo. A luat lomi luatternak ding ca dawk luattermi kan si cu. Ngaihthiam nun ngei lomi hna sual phawt ding ah khan luatter kan si lo. Kha hna ngaihthiam ding ca khan luattermi kan si cu ka dawtmi kunau hna. Dawt awk aa tlak lomi dawt khawhnak ding ca luattermi kan si fam cu. Chim duhmi cu Bawipa nih an pekmi zalonnak kha na hman paohpaoh ah Pathian sunparnak a lang ti philh hlah. Live as God's slave. Khrih sal bantukin Pathian sal bantukin nung u. Pathian sal na si kha. Pathian sal cu ho tang poah a dor dingmi na si kha. Mi nih an soiselmi an lamhchihmi kha va duh. Mi nih an thangṭhat kha va duh tuk hlah. Cucaah fanak tein nan thinlung vai dap ta u. Soisel nan duh deuh thangṭhat. Lih lo tein. Lih lo tein. Thangṭhat man na duh soisel kha bia kan hal la. Thangṭhat na duh sual si ahcun thangṭhat awk tlak van kawl tuah na nun ah. Thangṭhat nai tlak taktak maw? Nai tlak taktak maw thangṭhat dingah? Thangṭhat ai tlakmi Jesuh lawng si ko hnga lo maw? Jesuh lawng si ko hnga lo maw? A sia zia nai tlak lomi na duh ne. Cucu pei na re a theihnak si cu. Mi nih ka thangṭhat hna seh, ka upat hna seh ti na duh i an in thangṭhat lo tikah an upat lo tik na thin a hang. Na re a thei. Tuak man. Ka nupi nih ka upat seh ti na duh tikah an upat lo tik na thin a hang. Ka va nih ka daw seh ti na duh tikah an dawt lo tik na thin a hang ṭhan. Cu zei ruang dah si? Na lungput pei si ko cu. Na lungput, na lungput, na lungput. A si teh, hiti na lungput chia lo teh. Ah, ka nupi ah ka dawt dawt lo hi ka rian si lo, upat upat ka rian si lo, kei keimah tu keimah nih dawt tu ka rian si. Kei cu Pathian fa ka si caah keimah tu tangka dawr lai. Amah cu amah si ve ko seh. Keimah cu keimah ka si ve ko i keimah ka sining tu kha ka langhter lai. Pathian fa ka si caah kei cu ka ngaihthiam ka rian si. Pathian fa ka si caah ka dawt ka rian si. Amah kong ah kai thlak a hau lo. Amah rian cu keimah rian si lo. Caan tampi cu midang rian kai thlak tuk cu. Kan nupi le rian khi he kan tuak piak hna cu kanmah rian hman tlolh lio ah khin. Kan va le tuah dingmi ke tiah kan ruah piak hna le kan mah nih pakhat kan rian kan ṭuan hlan ah khin na rian te ka ṭuan ko law zeitluk in na thadam na thadam la. Na rian te ka ṭuan ko law. Atu in chungkhar in ka rian te ka ṭuan ko. Kei ka rian cu Bawipa nih ka pekmi nupi dawt kha ka rian si ko. A bia bia va ceih khi ka rian si lo. Kan nupi le kan vale hi biaceih ding ah an kan pe lo cu. Mi vialte biaceih ding zongah Bawipa rian khin lo. Kan nih cu biaceih lo. Ti Adam fale cu biaceih lawng te kan rian. Kan hmumi hna ko bia kan ceih hna. Biaceih cu a rawt an hngal maw? An nun a cuai kan thlai hna. An nun khe a cuai kan thlai hna. Ah, kan kan fale cu an tuar tuk mi te kan mai ka um peng mi se cuai thlan tam tuk cang cu mu. Kan nupi an tuar taktak, kan fale an tuar taktak, kan mai ka chuak pa an tuar dih. He an nun cuai kan thlai thluahmah na. Cuai thlai kan fial lo Bawipa nih. An nun va tah lengmang kan fial nai sai lo. Ka chim rih lai mu. Cucu Bawipa nih a kan pekmi freedom na ngeih lo caah a si. Bawipa nih an pekmi freedom cu mi nun cuai thlai si lo. Mi nun va cuai thlai man na thadam la lo. Na re la. Sihman cuai thlai lo tein cohlang thluahmah hna law. Ha. Mi na cuai thlai hna ca dawkaw a cohlan ai har tuk cu. Mi nun kan tah ca dawkaw midang cohlan kan ai har tuk cu. Nun hi tah lo ahcun cohlan a fawi tuk. Zeirong thla ngakchia nan kan cohlan dih. Ngakchia nih khin aw a zui ding tuk ka cawi hlan ti la lo cu. A khai na hmung ka cawi hlah. A na zia sia tuk ka cawi hlan ti bak lo cu. Hau kan cawi puai chit thluahmah ko. Zeirong ah kan nun a cawi thlai lo. Kan nun an tah lo. Anmah nih lungthiang tuk an kan hmuh dih. Khai ni hmawm zong ka hmawm lo bantuk an kuh ko. Na rim na an ti bak lo. Zuding pa zong kan kuh bak ko. Cu ruangah zuding pa thinhang maw hang hlah ai lawm ṭhiamṭhiam. Khai ni hmawm zong thinhang le ai lawm ṭhiamṭhiam. A sia te Bawipa nih zeitin nan nih zong Pathian pennak minung nan si caah ngakchia bantuk lungput ngei u a ti kha te. Ngakchia lungput bantuk in mi cuai thlai hlah u. Mi kha va cohlang thluahmah ko hna u. Va cohlang va kup thluahmah ko hna u. Nan pa duh nung lo tuk mi kha va kup ko va hnam ko. Nan nu zailawng rian ṭuan mi zailawng rian mi kha va kup ko va hnam ko. Bawipa na kan fial. A sia zalong tein tuah kho cang maw? Zalong tein duh a nung lomi kha na cohlang kho cang maw? Eh kha kha zalonnak. Zei bantuk zalonnak? Khrih lawng nih a kan pek khawhmi zalonnak. Khrih lawng nih a kan pek khawhmi zalonnak. Cu zalonnak ah pa sunparnak a lang. Cu zalonnak cun pa sunparnak a lang. Nihin ah nangmah le keimah kan rian cu pa sunparnak langhter a si. Ni thawngṭha kan ngei lenmi zong hi pa sunparnak langhter khai tinhmi si. Ni na thawngṭha kan chim lenmi zong hi pa sunparnak langhter khai tinhmi cu si. Ni thla kan cam lenmi zong hi pa sunpar langhter mi langhter khai tinhmi cu si. Ni ni Khrihfa kan simi zong hi pa sunparnak langhter khai tinhmi cu si. A donghnak cu pa sunparnak lawng te si. A donghnak cu. Cucaah cun pa sunparnak kan langhter khawhnak kha Bawipa nih zalonnak a kan pek e ti kha langhter ka duhmi si. Zalonnak. Cucu chunglei zalonnak. Cucaah cun chunglei zalonnak na ngeihmi kha hmang. Zalong tein hmang. I ṭemṭawnter hlah. Ka luat cang kha teh. Na ti sin na luatnak kha tep ve hna sin na pawngkam nih. Mi luat na sinak kha aupi sawh seh lo na nun ah lang seh. Kan i Laimi cu ka luat cang kan ti le kan au le pulpit cungah innchungkhar nun ah kan kan luat lo. Rian kan ṭuannak nun ah kan luat lo. Leng ka va chuahnak nun ah kan luat ti lo. Cucu mah le mah hlen bak si ko. Cucu mah le mah hlen bak si ko. Nangmah le nangmah hleng hlah. Pathian hmai nung mi si kan hleng lo kanmah le kanmah. Na minung hmai nung mi si ei hleng zungzal. Biaruangah minung hmai ṭhat an i zuam. Bia daw kha an chim. Mi ṭha bantukin a piangthar tuk kan ti hna seh, a pem tuk kan ti hna seh ti kan i zuam tikah lih kan chim zungzal. Lih kan chim zungzal. Cucu Pathian a huat taktak mi cu si. Pathian a huat taktak mi cu si. Cucaah thuhmi ngei hlah u. Thuhmi ngei hlah u. Nai ah hi bian ka dongter la. Tony pa he bia kan ruah le thil a hermi pakhat te kha ka tuahpi. Ka tuahpi a bank kha zoh a hau. A bank kha zoh a hau ti tikah keimah nih hmuh theng si loin a bank a khong kha a van ka pek ta hau chikhat te. A password le username kha. Kha ka hman ko la le ka zoh lai lo hi aw bank cu ka ti le ah poi nai sai lo va zoh di zoh di ati zalong takin a poi nai sai lo ati cucu khua tampi a ka ruahter cu bantuk freedom cu a nomh khawh ning mah ka lio ah khan Tony pa nih eh siapa nih ka bank khong ummi theih sual ti phang salo a lung theih lai ning cu mu ti to ka celh hnga lo ti A poi lo, hmu ko, hmu dih ko, hmu dih ko ti le zalong tak in a ka pek kha. A password zong a ka pek. Password pek cu Adam fale caah cun hruh si cu. Password pek cu. Password i pek ngam timi cu a mak tuk cu. Aron cu cu zaronnak cu cu. Zeiruangah a si pek hna nan password bawipa na hngal maw? Na va na pe ngam maw? Na nupi na pe ngam maw na password kha? Tha rak ngai u. Na va kha na password na pe ngam maw? Ani na lo. Laimi nu le va hi password ai theih piak lomi kan tam tuk. Password ai theih piak lomi kan tam tuk. Atu tiang na va pa kha na password na pek lo si cu mi hrokhrol na si. A fak tuk maw? Zeiruangah a thli ten tlangval biaruah na hmang. Ka caah a ka theih tin phang na si ko kha. Thumi na ngei. Na va nih a theih tikah khan na ṭihmi a um. Cu ruangah na password na pe ngam lo. Zalong tein a email password a pe ngammi zalong te a password a va hrawmh ngammi nu cu na thiang nan si. Nu ṭha nan si. Zalong tein a nupi a password hrawmh ngammi pa cu zumh awk tlak pa nan si. Ka dawle hna nungak tlangval cu um ko rih seh. Nu le va cu um ko rih seh. Tony pa nih keimah a password a ka pekmi cu tuak hmanh u. Cucu pennak sang cu. Zeiruangah? Thumi um lo. Thumi um lo. Password ngal cu a donghnak si nan hngal maw? Password pinah khin hei lak tak ding ti lo cu. Password sak cu. Adam fale ca hruh. Pathian fale caah Pathian sunparnak. Zaang a dam tuk, zaang a dam tuk ma kha. Tha a dam taktak. Password pek ngam cang hnu ah cun Ka pa nih a chimmi, ka pa nih a chimmi bia pakhat te ka van la ta lai mu. Ah, ramdang kan tlawn i taklawng pakhat a khol a nomh khawh ning ca za a long tuk a timi khi khua ka ruahter ngai su. Khua ka ruahter ngai ngai. Tuan deuh a tlawmpal te ka chim kha. Nai Norway ka kal lio i ka pa nih a chimmi ka va ton ve cu aw. Taklawng kholhnak khan an ka kalpi tik ahcun duh zong duh lo zong ahcun hoih a hau ve mi dirhmun ah ka dir cang le. Kan nun nih a phan ngaingai lo kha cu. Nan an za a lonmi ka hmuh tikah khan amak ka ti tuk. An za a lon timi sin ti diam maw? A za a longmi cu mi nun dah ti lo. Mi an ngia ti lo. Ani cu anmah tein an khol ko le aho man kan ngia lo. Kei cu mi ka ngia tuk rih ko si. Ka pawng ka pawl ka ngiat dih hna. Ka lon ka za lon ti lo ning cu mu. Tuak hmanh. Ka hei zoh thul hna cu. Keimah tu kha bawngbi ka vai hruk le a hruk lomi ka hei ngiat hna cu. Ai hruk lomi nih khan ka ngia nai sai lo. Ka zoh zia hna lai ka ngia ha ma ka ngiat lo ning ka um lo hna lo. Ani cu anmah le kan khat cu mu pa lawng te tak lawng lawng te kan khat cu mu. Kha kan zalong tak kan in khon la an hna ngam tuk ning hi aho man an kher lo. Kan nih Laimi si lo he kan in ngia viar la. A sum zong kai ta viar la Laimi cu si lo mu. Cucu khua ka ruat. Khua ka ruat. Oh. Bawipa nih a kan ser tikah taktak a kan ser. Bawipa nih. Nu le va nih zahpi maw? Nu le va tu tiang nan zah maw? Tuak man cu zong cu zalonnak um lo. Cu zong cu zalonnak um lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah zalonnak timi cu thuhmi a um lo tikah zalong he ti ka chim ka duhmi si. Thuhmi a um lo tikah ahodah a thup lo? Bawipa hmai a nungmi an thup lo. Zeiruangah Bawipa nih an hmuh dih ko kha. Si ko lo maw? Bawipa nih an hmuh dih ko lo maw? Bawipa nih an hmuh dih ko mi cu sia na thuh ne. Kha ningcang lo lak sual hlah u. Cuti ka ti tikah he taklawng in leng va tlon kha ka chim duhmi si lo. Thlarau hna nan ngeih caah khan thlarau nih in fian ko hna seh. Cu ca ka langhter duhmi cu nihin ah hin Bawipa nih zalonnak an pek cang ee ti ka langhter ka duhmi si. Cu zalonnak cu zalong tein mi ngaithiam cang tinak. Zalong tein dawt awk aa tlak lomi kha daw cang hna tinak. Zalong tein toi toi va dor cang tinak. Zalong tein na nun hrawmh cang hna tinak. Cucaah tuzing i thawngṭha ngaimi vialte nih hi zalonnak hi i ken in kan innchungkhar ah siseh, rian kan ṭuannak siseh, kan Khrihfabu siseh, khoika kan phanhnak paoh ah cu zalonnak hmang in pa sunparnak langhter hna u si timi kha Jesuh Khrih min kan sawm duhmi hna si. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.